Nah, bungkusan itu yang tuh ano kami itu tempat plastik. Itu amburadul ini barang ini kali ya? Hah? Pedal. Ini kagak lampunya kali ya patahnya. Oh iya, ya. Terlempet nih. Enggak kali patah dalam ya. Itu tertimpa. Itulah aku golek-golek ini ya. Ini tak dibukaan? Ada. Takut pennya lah. Ini pennya. Pen dia. Oke, Bob. Dah, tuh ting-tingnya. Ah. Nanti kakinya masuk ke situ keluar.
caranya yang kayak ini ini mesin dihidupkan dulu. Nah, hidupkan dulu, kalau kayak begini jadi dia enggak nyangkut. Terima kasih.